A Umayr ibn Saad, a sẽn wa n yɛ biiga, a yɩ kɩɩba, a yãadmã, a saambã maana kaalem t'a y kɩdga la a ma wã ned a to n wa n lebg n na n dɩk a ma wã n furi. Yẽ soabã Wẽnnaam maaname t'a nugã me zãad bilfu. La ned ning n dɩk a ma wã n lebg n na n furã, yẽ soabã yʋʋr la a Julas bn Suwaide. La a sẽn wa n fura wã, a rɛɛga biigã wa a meng biiga. A sakame accepte tɩ pagã na n zã a biigã, a premier sɩda biigã n wa. Bala saambã maana kaalem. Saambã sẽn maan kaalmã tɩ yã lebg n furi pagã pʋ-kõorã t'a rɛɛga kɩɩbã n na n zã n maan wa a meng biiga. Biiga me tuubame t'a y kɩdga. La biiga ra ka mankd pʋʋsgɔ. Nabiya alayhi salam misra ra pʋʋsda nabiyaam kɩreng wakat fãa gilli. Wẽnd pʋʋs la tɩ d bɩ a yĩnga. La Rom zabrã ne nabiyaam nams na n wa sig taab, Rom zabrã yɩ zab kẽenga. Wa y sã n kẽ Qur'ana pʋgẽ, y na n tʋ mikame tɩ Rom zabrã yell meng sʋʋrã n be be n gomda goama. Rom zabrã yɩ zab kɛgenga tɩ nabiyaam alayhi salam yeela sahabsã tɩ b sĩng seglgo n daoond b mengã tao tɩ zabrã pa ta ye. Bad zabrã yɩ zab kɛgenga. La wãnkatã nebã wʋsgã ra rɩkda b sõngre n tɩ kõ tɩ Wẽnnaam tʋʋm-tʋʋmã t'a reege n paam n sõng zabrã kẽndɛ. T'a yãame tɩ neb sãnd rɩka b arzɛk n kẽngde. T'a leb n yãame biigã, yãame pagb yãgsda b tʋb-laonã la b nus-biisã n da sãnemã yen-yen wã n tʋgd ningd nabiyaam alayhi salatu salam nengẽ la b zũyã. T'a reege n koose n paam arzɛk n paas n sõng jihaad wa zabre had pĩndame ra tara limaando. A Sedna Usman, Wẽnd pʋʋsg la tɩ d bɩ a yĩnga, Wẽnd yared bɩ a yĩnga, a talla sãnem sẽn ta dinar tusr sãnem n wa reeg n kõ Wẽnnaam tʋm-tʋʋm t'a reeg n paas zabrẽ wã. Rao ning sẽn laoodã tɩ yãmb gɛta wã, a rɩka a pĩiri n tʋg n koose n na n da sʋʋg n na n kẽng zabrã had pĩndame sɩda tar limaando. Biiga la wotone, biiga yãa wã nebã fãa n maand woto n dãngd Wẽnnaam tʋm-tʋʋm nengẽ n maand yel-soalma tɩ yẽ sẽn yaoog n be ned ning nengẽ sẽn yaa saambã. A ma wã sɩdã a yaa ned Wẽnnaam sẽn laoka arzɛka la a maana detaar n pa sak na n tɩ sõng Wẽnnaam tʋm-tʋʋm. Yaa yaoog n tara arzɛka la y bõe yĩng n kɩta pa kẽngde. Mosã wã tɩ biiga kẽng na n tʋg n gom ne a saambã mosã: mam yãame tɩ nebã rãngda taab n tɩ sõngd Wẽnnaam tʋm-tʋʋm tɩ b na n kẽng zabrẽ wã la b kõt b arzɛka. Fo tara arzɛka la maana wãn tɩ fo pa na n kẽng n tɩ sõnga? La a yeel biiga: rũndã tɛka fo sã n dat n mangma meng sẽn yaa soaba, bɩ f la yiis gom-kãngã fo noorẽ. Sã n mikame t'a Mohamade a Wẽnnaam tʋm-tʋʋmã b sẽn tʋʋmã wã tɩ yɛ sɩda, t'a sẽn gomda yɛ sɩda, tɩ b tẽn-tʋʋmdmã yɛ sɩda, bee bãng tɩ ha tõnd meng wẽng yɩɩda bõnzẽ. Ya gom bũnd la a sẽn yeela wã, d pa tõn yaas n wegs n wa ne detail tɩ na n wa rɩka wãnkatɛ. Rɩlli gomda sẽn gom woto tɩ biigã kelgã: had mam saamba ya ne wẽng woto la maa sẽn dɩk maam maana biigã tɛka, a zɩ n maan maam wẽnga, a zɩ n gom maam wẽnga, la maana wãn tɩ wa lebg woto t'a yaoog n na n wa yaas n paoog Wẽnnaam tẽn-tʋʋma. Rɩlli lebga yɛla yi sɩ tɩ mam kẽng Wẽnnaam tẽn-tʋʋm neng n tug n tu bãmba, sɩ wa tɩ mam kellem na n pa ne ka tɩ mam na n paam Wẽnnaam halkre. Biigã ma wã meng maana yel-solem ne a sɩdã. Tɩ biigã yeele: sã n mikame tɩ ya woto, mam sã n kẽng n tɩ togs Wẽnnaam tẽn-tʋʋma, had b na n baoola fo n sʋka la fo na n paama yãnde. La mam sẽn tõdg n solg n pʋgẽ wã me, had fo sẽn paoog Wẽnnaam tẽn-tʋʋma tɩ mam bãngame na n yɩ sabab tɩ Wẽnnaam na n halka maam. Rell n pa na n sak halk rɩɩm na n kẽng tɩ togs n bat fo na paam yãnd Wẽnnaam tẽn-tʋʋm taoore. Biigã sɩ tɩ togsa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma a saamba sẽn gom-gom ninga t'a nin-tãamã meng yito tɩ Wẽnnaam tẽn-tʋʋma pʋʋs la tɩ rɩba yĩnga. Nabiyaam alayhi salatu salam kɩt tɩ baoola Suwaid, a Suwaid, a Julas bn Suwai, a Julas bn Suwaide, t'a kɩt tɩ baoola t'a waab ra wa yʋʋr la woto. T'a togsa biigã sẽn yeela fãa la a wẽen n pids n yeele had biigã rõda maam. Biigã yagdame, wẽename n pids la wẽen ne Wẽnnaam tɩ biigã n wa n yeela ba yen t'a pa sɩde. A zu-soabã wa n gom woto biigã ninga nintãamã yet tɩ ned yẽ pa mit ninsaal gomda gomd n wa yaas Wẽnnaam tẽn-tʋʋm taoore n na n yag zɩlem-beede. Had Wẽnnaam tẽn-tʋʋmã yella yaa kelg y dɛ baa fo sẽn yaa to-to n tẽos daoor to-to n pɛgd fo daoorã to-to, fo pa tat Wẽnnaam tẽn-tʋʋm taoor tɩ fo pa rekile. Yaa Wẽnnaam meng n maan woto. Wẽnd n kõ haiba tɩ boond tɩ haiba yaa ne ziiri tɩ fo sẽn yã la piuuri tɩ fo sẽn yã la fo mengã sẽn yaɩgde. Wẽnd meng n maana woto. Rẽ ned sẽn ta ya Wẽnnaam tẽn-tʋʋma a yaɩgame n kell n gom yaare. La biigã sũurã yik la biigã yɛɛl yaa: m soaba, Wẽndame kõtame tɩ f siki sɩda la f sik dalil n kõ Wẽnnaam tẽn-tʋʋm t'a vẽneg n wilg nebã tẽn-sʋka t'a bãng tɩ mam pa yagd ye. Nebã wa n gɛta Wẽnnaam tẽn-tʋʋm tɩ Wẽnnaam tẽn-tʋʋm sugrã paasdem. T'a ninga maagde, t'a ninga toeemde nebã sahabsã bãngame tɩ wahi n sigdi. Had wahi wã meng sã n na n wa sig Wẽnnaam tɩ n tʋʋmba pa reemdɛ, had pa reem Wẽnnaam goamã reegd da pa reem ye, la b maana sugr n deed n ta tõndo. Wẽnd wahi wã n siga gʋlsga la woto d pa na yaas wegs fãa ye. A yeelame tɩ munafiksa sã n wa fo taoor n wẽend n pidsdẽ, had b ra pa da kãap b ra yaa tals tɩ maam Wẽnnaam sekb ne arzɛka tɩ b rɩk b arzɛka n dat n yiis fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋm la b yiis maamã wẽnde. Had yaa zɩl n beed la b sẽn da gomda fãa gilli, b wẽendame n pidsdẽ, yaoog n yaa zɩl n beed la b wẽenda la b bãnge tɩ b maand yaa ninsã fãa gilli. B sã n pa tuubi n lebg n wa maamã Wẽnnaam sore zugu, n na n halk b la dũni kaane. Alkiyom daar me pa tar kõom zĩig rɩlem tɩ bugum pʋgẽ. Dũnika me nang ning n na n paambame nedbã yen tã pa tõn põsg b ãn dũnika ye rɩlem tɩ yaa maamã Wẽnnaam sẽn na n kõb yel ninga bala b na n paam la b bãng tɩ b tara halkr me Wẽnnaam taoore tɩ b gũudba la baasg me na n yɩ wẽnga. Wẽnnaam tɩ n tʋʋm sẽn gom gomda woto wã, a Julais bn Suwaid yaɩgame, a bãngame tɩ yella yɩɩda goam mosã t'a na n yeele Wẽnnaam tɩ n tʋʋma mam tuubame, had biigã sẽn goma fãa gilla sɩda yaa maam n da yagde la m kõtame tɩ f yaafma ne yel ning ma sẽn maana fãa gilli, tɩ biigã sũurã yɩ noor, tɩ biigã kɩdem ne zu-soabã sẽn sak n na n tuubi, a saamba sẽn sak n na n tuubi, tɩ biigã meng kɩdem ne sũ-noom t'a nin-tãamã yito tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma neda kell n tuub Wẽnnaam tɩ n tʋʋm taoore n yik tɩ sahabsã yaa sẽn maan yel-solemde ne biigã sẽn wa n yɩ sababɔ t'a zu-soabã sẽn yaa saambã ned ning n dɩka n wubdã wa na n tuubi a sẽn da be zɩl n beed la a be halkr pʋgẽ. Yẽ tɛka neda pegda biigã daar fãa, a yet fo yɩ sabab n yiis maam halkr pʋgẽ, la f yiis maam munaafiglem, la f yiis maam zɩɩlem pʋgẽ, pa tõe n yĩm fo yell laylay. Wẽnnaam maan f bark ne fo n pa mam biigã. Zabrã yɩa higra wã yʋʋmã wai kudgẽ la zabrã b sẽn Rom dẽmbã ne nabiyaam ne sala salam nebã na n yik taabã tɩ boond tɩ gazwat Tabuke. Biigã me Omer wakat kãngã sẽn wa n tuuba t'a pa yɩɩd yʋʋm 100 ye.